Channa in. Hoi jong. Normal thet jeng hoi thet dei dei. Hoi thet tai. Pau. Nang jong. Thei dan dan sana ve uvin lang kithep chu nan na nei uvin lang. Adi a farmer he Pau chu. Noi ni kipo jou lou ta chu. Yo, Mister Ghost Sando. Oh, good morning. Good morning. My sopi ho. Ha. Tulai tah hi. Phalbi jong hitan. Khosung hi ve uvin. Ka ground u hin alai. Thim lhai jengin. Hai pi hi a chu. Ha. Yo hi hung po che che jeng tan. Fitness ti tan tin na. Themkhat. Oi jong sem lou pha. Apoimo in na. He. Tui tui ni ji ham. Ka ta hin. Yo hi. Vo thao bang hung kinot che su jeng tan. Ha. Themkhat to. Hung thun lha, hung thep lha thei le tia chu. Tia hi. Dap lheh jong le. Tai kai lheh jong le na. Hung lhai ji he ta hi o. Fitness chu kibol lai hin. Kloi cheng. Ka sopi cheng. No jong jingkah teng le. Go Diary ahin. Lambem ahin. Farmer he Pau ahin. No jong ti hin. Morning teng le. Noi un kisem neo dom dom uvin ti chu kan sei in tin. Ti hi. Hai. Khosung. Ground ka kilhai lou le na. Ground a kilhai kit lou jong le la. Ei ti mi genthei. Mi lol geng mi chaga mi tumpu ho hi. Mi lah ti da tan tin. Lamlen a kilhai le. Min eimu le einuisat in jachat min na. Cha chu. Mi tho masanga hi. Ground a hi tia changa. Ka lhai le le jeng ji he. Tu hi jingkah 4 chan ahi tan. Ka lel lheh jeng. Jingkah 4 chan na gei jong ka lhai lhai jeng in. Dam leu. Hiche jong peh jing diu. Lhakhat lhani thu umlou a lhai lhai jeng diu tai ong. Tui tui ne jong tui chom ding. Jingkah lang teng le. Re. Lel te. Nge ong. Ti chin tin. Heng wa. He Bhagwan. Thim lhai jeng nalai masang hi. Masang di bou kimu nalai. Tua hi 6:30 val tan na. Ajong le ong. Fitness is necessary for atui tui ne. Okay. Bye bye. Ai. Ben hin sot diu he ong. Wah, ya ve sot doh on. Ka si a 10 10. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. 10. Nom thu he. Kha so. Kha so kilop ding ha de. Ka hi. Bolom. Adang dang jong chu la. Vetsah di. Design jat jat jong um ahin na. Phone chu stand um lou jeh chun la tun na di um vah vah thei pon. Ai pi jong le. Bol thei kham kham chu kin bol ahi jeng in tin na. Vet thei dan dan na ve uvin lang kithep chu nan na nei uvin lang. Adeh a farmer he pau chu. Noi ni kipo jou lou ta chu. Khare, khare lo ala jing. Dap dan dan chu hi vang a chu. Sa to ai nge. Sa hi. Chop. Lai hi. Lai ta sa ding. Som ya bol kun. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Thep dom tai. Ka thum chan na in. Hoi jong. Normal thep jeng hoi thep dei dei. Hoi thep tai. Ha pau. Nang ngam. Ti. Hoi ha bol. Hey. Oi. Oi sim na he ti chu style chu na. Okay. Okay. Ni thum chan nia video abai lang la, achom lang lang a hin sem nau chu. Chu chu hin tin. Akikul che chu i. Ne mul ho tan na man pha kinei lo. Hei dan dan na. Na kitoh toh la na. Natong te ki a chu. Hiti ding mong hin. Video ana ve jouse chunga kipa thu kan sei chom lang ta a. Abai lang ta, chom lang ta. A video hin sem nau chu hin tin. Cho kho hi jeng in na. Thim lha jeng na lai he o. Akoma in ho kimu lou lai. Chan gei a chu. Ei le ei. Kilungset dom dom ding ei le ei exercise bol dom dom de ti chu. Video ka sem nau chan chu tan mi banga hoi ta jong kan sem jou pon na. Hei dan dan a kap thei dan dan kan kap tan tin. Nabon chu chung che ve ve jouse. Kipa thu kan sein. Para pat chai na ve jouse chung na chung che va. A vel vel sei jou lou kipa thu chu hin sei ve ti chu. Ahi tai ong, kipa me ong, hai jong la bye bye.